Talafa wa tamua lau Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai whafonga. Wopeo ai nei awa noa whai ngā ruenga o le whamsinonga o whanua masuapa se ia uma suenga lea ua whai whaasanga iai. O awa noa e lua na tōwhia ai e le Pristine o whamsinonga i lalo o rona malo si anga whaali tu la fono le sa avea mo komisina o le whai ngā palota le fionga whai malo matu mua mehu le misio mo le sui Pristine. Ma le awa noa whaamasino na tōwhia iai tasi o tamali i sa tāru sanga. E le whataloanga ale le tio polisia ma le fionga minister o whaamsinonga. Le fionga matamua vasati na ia sa au noa ina wafsinia. O le astofi la volvaya sa tadwai lea na tusi ai i le whailau tusi o whaamsinonga. Ma ua o foi i le Pristine o whanua masuafala na tusi. E fesilingi ai le tōwhinga na whaia tanu. E le aisa tu la fono o whaavaya i lunga. E pe ona sa noa matamua. Ma o mai ai, ua poloka atuai le minister na tōwhinga a o whaia iai suenga. O la asia i nei le malo la na whaai unga, o le whaalea ngā ina leo le lisi o le waalele Natalia, le Samoa Airways, le Generation Boeing fitu lua fitu valu selau, o ta oto ai nei Australia. O le whaai unga lea kāpeneta e pe ona sa noa le fionga le pālemia, le fionga fia me Naomi mata a whai le fono, ma le au whaasalalau matu stala le whaai unga le vaiaso. Mai ua fola foi. Le whai ai leo sa suenga i tupe mawai company e le Samoa Airways i tausanga watua nai. Sau noa le fionga fia me, o tō fia se komite ngā nulu e ai, ma le minister o ngafa, ma le company valele le fionga le tinu Wayne Fong. E tanga i awala e wha solo muli ai le lisi o le valele, le ana sainia i le taimi o le malo talwai le HRPP. Ma sina talwai le na sau noa i le fionga le tinu, ina ua singia le tio polisia. O le lisi lea ma le ono tausanga. O le lisi lea e mo le ono tausanga. O le ono masina mo le lisi e fitu sfuru lima afeta ala le masina. O le si sfuru valu masina e so ai e sili atu i le se lau se furu lima afeta ala le masina. Sa non minister o tausanga e wha muli o le lisi e afa miliona ta ala le tongi o le masina e tasi. Mai o le taula vaia o le lisi i le tausanga e tusa ma le fitu tesi ma le wha miliona ta la. E le tauli ai, le wha ngai o inga i asa taitasi, e au fiai le tutongi lea o le pulenga, o le pailate, ma le au whainga ruenga. E umane, a au mai le pa alele ngau malo, ai ato e wha fo i ngau fo i le malo. O le wha unga malo o iei nei, ua mautu. E ui ini mana onga o le taitai le HRPP tu le e pasa i lele, mo le malo ia toe mata i tūrula na whaai unga. Ai whamu maunga, na ngau le Samoa Airways i tutono le lua tausanga, e whasu fitu miliona. E pe ona whaamawina le lipoti whaal tausanga, a le Public Enterprises i tausanga whaal tupe talwai. I le lipoti whaal tausanga antanga rengo le Public Enterprises. Le Samoa Airways i le lua fesfulu iwa, na maua mai ei tupe iwa sfutolu tesi ma le 5 miliona tala. Peitai, o tupe whaalu po expenses, e se lau sfutolu miliona tala, na ngā wai le 20 miliona. Tausanga e lua afe 20. Na pa uu tupe na maua le Samoa Airways i le valu 2 miliona tala. Ai se lau miliona an tupe na whaalu po expenses, se fulu fitu tesi ma le valu miliona tala le ngau. O whasala tupe ai nei el whaamsinonga mawalunga matai e to lua o sa matau. I le whaangapa soli tula fono le sainia lesi matai e taumawhai e lesi talai se swafa matai le ofisa o whanua maswafa i mulinu. O le sprele matua na ilena tula ia i le toa lua le iluma o le fionga Justice Nelson. O le mta upu lea wali ae i le maasina o Novema o le tausanga tabuai. Tolu modianga o mutimuti tele ai Samuelu. Ai o tele ai e mosi e tasi le modianga whaasanga i le whaanga e whaasoli tula fono le sainia lesi matai. I le whaapepaina o le lestala o se suafa matai. Na la io e ino la modianga, tawalatu le la loia, e sunga mo ring tu im leli whano. Ai o te maita i loia ia fui Ioane, na tu lai mo le malo. Mapolo ina ai e le whaamsina o muti, e to tongi le salatu pe lua petala, ai o tele ai e 5 se lau tala. Ma e te tau o na to tongia, a o le itale se fulu lua i le asunga fua. Ale ai, ia tolu masina le palpui. Ta watu el whaamsino Justice Nelson i le toa lua le ai onga tele le la soli tu la fono o le tau whaasase
ai o le ala fo il fasala tupe nai lol fa fale pui pui ono lea na fa to atupu le soli tu la fono la sanga muli o le stala pe tai o fa tu aina ia alo ese mai ia awala po fainga fa soli tu la fono ile lumanai fa tu aina foi o le suafa makai o ainga o le fatu leo le nganu wa Samoa ai o lea o ia la sawanga ele uma so se fulu ono le lava o fa na so roi ko kala me to manga moe ko ngatia ele fa la lo te e atu sa wanga fa sanga itina ma fa na e au fiai talo sanga ma fa mawina ai o sa afi finga o le lo fa mai le tunu mo fa na sa wai le campus of hope tona i mato e te na fe foi ele sunga fa fenga nga ya Roma ta vita mal faltua ya tailua fa na mo se fa silinga malo simolato o le sosoli masanga i lava le fenga inga po le fa fenga inga mal faltua o fau tuanga o so uma maleanga i luma e mai se so ala pulenga mata au tau sa wanga ta si le tu e tupu wai le fa mo mo o le tama mo le tene sa waina ala i loe fia maua pe on sa no le fio ngai sili ni lina jang o le to manga e fa afta ia fa fenga inga mal faltua ai o wo ma fa anga i le langolongo atu i le neiva yasta o sabali o le se fulu ono aso te e atu i sa wanga o tina ma fa naui ile mta pula vale o le vai tau fa inga me alo fa ma feo fo inga e pei ona moni mawina ile fa ai unga o le fa unga le vai aso na tene ile ese fo i o anga e fa awala tuai me alo fa apa anga ai o se au mea ale sibia le lima se fulu tama ita italabau manu malo mai sa wanga tina po le fionga ya Angeline Scanlon o Mrs. Scanlon ele ngata ina ia o atu fa na nei ile to mai sui ai o fa malo si au yo lato wanga tupu wai ya fiai le ave e fa ta fa ave fa fe ausi ma o ia ile fa alalo o leisi o le vana no foi malangona o le amana ia sa no ile prestene le to manga le fionga silini o le soifonga fa ngo fiele na o sa uma o lo mo ia i fa na nei o se la sanga e matua mama o lava masa wanga le sa fiai pe na fuai o no o mai tutonu o le lotoa fa tai le fionga a Angeline ilona sao le taimi o le se fulu no aso te e atu sa wanga o tina mawhanau i Samoa. Lau Samoa Entertainment TV mai apia fa popo mai le aso tai au le loko le tua a fa soifoia.